koljena i još malo je tako naprijed, super. I kad dođeš ovdje samo jednu nogu, prikočiš. Vidiš da je stabilniji. A ja, onako se ne ljuljaš, znaš. I ako naiđeš na grbe, pošto su ti savijena koljena, lakše ti je podnijeti. Lakše ti je to zaobići. Haj, vozi. Pazi ovdje ono led. Pazi ovdje, znaš da ima ono malo leda. Dakle, zato budi spremna. Ajde. I pazi onaj dole motorista što ide s onom ski onim mašinom, on ide po strani. Dakle, ti odmah idi u drugu stranu. Kad on vozi. Bravo. Tako, ljubav. Treba li gurnut? Ako treba da ubrzamo, da? Op, op, op. Nemoj padat. Nemoj odmah motat, slobodno idi vamo do ove strane, pa onda skreniš. Idi, nastavi, nastavi. Tako. Hajde, ovdje nije veliko brdo. Slobodno idi ovako. Ideš tamo prema onom stupu dole, razumiješ? I vam onda. Nemoj se okretati gore, drži ruke ispred sebe. Bravo. Idi skroz vam idi. Lijevu pritisni polako, polako. Smotaj. Tako, idi dole prema onome. Tako, idi slobodno tako. Odlično. Ajde. Jes, ovdje babo se dole spusti pa ti prođi.
odlično si, bravo Bebo. Ti iš mene prati? Ajde, prati, ali nemoj se usporavati, ovako idi. Po mojim tragom. Evo, oni su na vrhu, ajde pričekat ćemo ih dole, tamam. Tako, idi prema dole, malo dobiješ brzine, desna, hop. Bravo, idi vam, mam. Lijeva, hop. Bravo, prođi ispred babe sada, hajde ti vodi, babu će za tobom. Tako, malo brže, da se oslobodiš, slobodno. Ajde, lijeva, hop, idi tamo do kraja, slobodno, idi prema tamo, skroz prema stupu. Nema veze, polako. Ajde, motaj. Ajde, pusti malo nizbrdo da upatiš brzine. Tako. Opa, super, to. Bravo. Ruke ispred sebe. Bravo. Opa, idemo, lijeva, op, lagano, to, ne moraš naglo, da ne sporavaš, tako. Desna, bravo. Amo lijeva, odmah desna da zaobiđemo u školu, hop. Zaobiđi tamo skroz oko njih, zaobiđi dole, hajde, tako, idi dole, pravo, to, slobodno. Hajde, opet desna, hop, to. Zaobiđeš i super, to. Hajde sad kroz sredinu. Hop. Bravo. Hop. To, ljubavi. Opa, to. Pazi sada, motaj lijeva. Bravo. Hop, super. Ništa, vozi. Bravo. Idemo tamo na desni lift onaj. Ajde, moraš gore izaći, ajde. Nemoj gore usporčeti, nemoj sporčeti. Ajde ovdje dole, ajde. Tuda dole, spusti se, ajde. Tuda dole pa vam desno, ajde.